Miya horo nung bai kok saka aphuru 12ta digi rogo. Aphuru tom sala mano bo. 11ta rogo si kok sa horo. O jora nung bai kok saphuru khe bo thangda tong. Tiffin khailai tonglaio borok. Hotel o bathako tiffin khailaio. Yo gothona khe nung koita rogo khna kha abo? Aphuru khe bo khe kok da sai mankho phone rok bai. Switch off mobile. Switch off mobile. Ani bwsajwk naitona se bo phone khai. Call khainai hinwi sawi bini call no nasingwi tongjakmani ang. Call se khailiya bo. Ke bahai khe sai mankha nung je accident kha? Kumui sa. Kumui sa. Nini apon kumui de? Nini apon kumui de, nini bai kotor ta. Ani kumui sa. Ani bwsai no gari tola o naituk maya. Kaitor chwngno kok rwmani sajlani bisingtwi mwthangnani. Sajla phai phuru bachaui sa. Nung bai kok saphuru khe bwswk minute kok ma sakha na nung bo bai? Mai chabai call khainai sajak tono. Ani swnamjak habono tongnai, tola le chini Kaitor bai tongnai. Cooperative Bank ni hoito no bo exam rina thangkha na. Acha, hingke Cooperative Bank ni jera o joma tong tabuk chini Tripura hingke Shukla Charan Noatia montri norok bebak no sini o. Hingke nwng tabuk chini Tripura ni government no tamo sana muchung. Je abo to chini Tripura o sikla rok ni bagwi kisa se uansukjak tong hai to tini chini takhuk bobo langma chona nangla khamu. Kuno bebosta kwrwi ni bagwi no tini thang thani o bo langma cho tini tamo sana muchung Shukla Charan. Aswk kwchalma buibo thanani bejal wngo bile, atwi thangwi no. Abo ani Tripura ni hingke Tripura o sinana nangmani borok tamni bagwi amtwi khe nangdi. Tamo ani bwsai kwthang sokpaiya. Ang bagwi no. Tamo sana muchungo montri rokno, neta rokno. Tamo sana le neta rokno ba, obono borok bo, o jeta declare khaimani, jeta Tripura o bo mane phataro bo mane tara exam rinai rokno, borok gari rok, train rok rinani makanai, borok tamo bo se lewai di ba, borok tai kisa swkang jodi borok saka hinkhe bui bo amsok ni bo kok bwla khamu bwle hinkhe, tai obo jesa bo porikha rok hinkhe Agartala rok bo no dorkar tamo le baksa borok kwrwi tongo. Kam khai chanai tongo, kam khainani bwsarok no bisi bang bang bang. Borok bai thang bang nai ba, borok Tripura o no tam khai ta bai thang bai apane ta nang ko ta ko sila ta nang nang ba. Nung khe bin bai ko. Nang ba. Lamsogo khapani takhuk tei bukhuk song, Laibuma TV o. O jora phaisok paijak, chwng sawi mano je miyani salo Guwahati o bank ni kaisa exam rina hin thang, cooperative bank ni exam rina hin thang thani, chini takhuk Dibraj Debbarma, omo kheno swngchar yakar kha, bini nok hwnkhe Maharani, Kamalpur Maharani, Salem PS bai khopjak. Hwnkhe tabuk o jora thik bini nogo no chwng Laibuma TV phai sok paijak. Ang o jora omono sanani muchungo, lukurokno tei chini o Tripura ni government, borokno ang sanani muchungo bises khai. Naidi chwng kaisa kaisa chakri ni bagwi nijini state no yakarwi buini state o thangwi phano, kisa sukja, kisa sukja mano, bohok je mai chadrok kisa sukja ajinani lama mano hinwi thanglai thani o miyani o salo chini takhuk Dibraj bo swngcharno yakar thangna nangkha. Bo sago uansukjaya na je nokni borok bo kunu dino uansukjaya na je Dibraj Debbarma hai khe swngcharno yakar thangna hinwi. O jora bo kaijakmani bo 2.5 mas, 3 mas se kakho. Abo hai kheno bini bihikno saichung kwlangwi thangkha. tei bini buma, bini bupha borokno khibi kwlang thangkha. Bini jaiti gusti bebakno khibiwi bo thangkha. O jora saimano tini Tripura o kuno sikla rokni kuno ekta